Upgrade chicken. Ej men. Ij kar slide ṃōk. Kobaik ippān jọji. Ij jañin kōṃṃane. Setup e fridge, juon adeañ fridge. Im snow. Ṃōñā. Ak kiiō ṃōñā ippān pejo. Jej. Ekaj. Homemade style. Jeraaṃṃan. Ennọ, ejejjet. Eḷak tok ettōr jọjen bōlen. O, jej. Joñan an nano.